Hai guys, so hari ini aku lagi di Bandung. Aku barusan beli slime kit di Trans Studio Mall. Oke, yuk kita bikin ya. Oke, pertama kita tuang dulu aja lemnya. Oke, ini aku karena ini maksud aku bahannya ada lem, terus ada slime activator, ini sedikit aja, terus ada tempat slime gitu, tapi ini yang kecil 2, sama ada pengaduk. Ya ini bahannya cuma 2 ini doang. Alatnya itu ada mangkok ini, tapi aku nggak bawa mangkok, jadi aku pakai gelas aja. Sama alatnya ini buat nyimpan slime, sama ini pengaduk. Oke, yuk kita bikin. Pertama kita tuang dulu slime lemnya. Ini kira-kira aja ya ini berapa. Nah, ini wangi banget guys. Oke, aku mainnya segini aja kali ya. Oke, aku mainnya segini aja guys. Oke, kalau udah kita tutup dulu biar nanti nggak tumpah. Kalau udah kita tuang deh ini ya, apa namanya, activatornya. Ini kalau ini lem yang ini kita nggak usah kasih pewarna lagi ya, soalnya ini udah dikasih pewarna. Dan ini kita tuang. Oke, ini tuangnya dikit-dikit aja. Oke, ini aduk aja. Oke, ini udah mulai menggumpal nih guys. Ini dikit-dikit aja. Oke, ini lagi hujan ya. Oke, dan ini patah. Ini kayaknya bagus banget gitu. Udah mulai menggumpal guys. Dan ini kita tuang lagi. Ini slime-nya tuang, apa namanya, slime activator-nya tuangnya dikit-dikit aja ya guys. Soalnya kalau banyak-banyak nanti bisa keras slime-nya. Kita aduk aja. Terus kalau belum kita tambahin lagi aja. Ini udah mulai jadi, tapi bawahnya masih belum. Ini bagus banget guys. Warnanya apa lagi? Kayak pink, tapi kalau dari kamera ungu warnanya. Oke, ini belum. Lighting udah jadi, tapi dikit lagi. Ini kita aduk terus ya. Bye bye. Oke, hai guys, ini udah jadi slime-nya. Nih. Dan ini tempatnya kita bersihin aja ya. Enak nih slime-nya, stretchy banget. Sama ini slime-nya apa namanya, glossy. Slime-nya. Oke, dan aku juga beli slime yang ini. Ini kayak clear slime yang orange, tapi ini apa namanya, ada glitternya gitu ya. Ini ada bawahnya tuh. Oke, aku bakal apa namanya, review slime ini di video selanjutnya. Oke, bye bye.